Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас енӗпе республика программине тӑвас шухӑшлине палӑртрӗ. Кӑна вӑл тӑван чӗлхе наци культурине упраса хӑвармалли хатӗр онлайн мелпе ирттернӗ конференцире каларӗ. Раҫҫей Конституцийӗпе килӗшӳллӗн республикӑсем хӑйсен патшалӑх чӗлхисене йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх тытӑмӗнче вырӑс чӗлхипе пӗрлех усӑ кураҫҫӗ. Чӗлхе сыхланса юлӗ-и, унпа туллин усӑ курӗҫ-и, эппин ку йӑлтах ҫак халӑх тивӗҫӗ тата кӑмӑлӗ. Олег Николаев 2018-мӗш ҫулта тӑван чӗлхесене вӗрентесси ҫинчен калакан ҫӗршыв саккунне йышӑнас ӗҫе хутшӑннине аса илчӗ. Тӑван чӗлхесене вӗренесси федераци вӗренӳ стандарчӗн тӗп пайӗнче упранса юлнӑ. Наци чӗлхисене аталантармалли ятарлӑ президент фондне йӗркеленӗ. Ҫак фондӑн попечительство канашне пирӗн ентеш Николай Федоров ертсе пырать. Чӑваш Енре фонд майӗсемпе тӑван чӗлхене ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентме, хальхи техника хатӗрӗсемпе усӑ курса чӗлхене тӗпчеме майсем пуррине палӑртрӗ Олег Николаев. Ку енӗпе вара паян та Иван Яковлев кашни чӑвашшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паян Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Паллах, ҫак ҫын чӑваш чӗлхи валли, чӑваш халӑхӗ валли питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Ҫав ӗҫ, паллах, паянхи кун, тен, каламалла, хаклама, вот хаклама та май ҫук ҫак, ҫак ӗҫе. Ларӑва чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевӑн ентешӗсем, Тутар Республикинчи Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнчи тата Константин Иванов ҫуралнӑ Пушкӑртри Пелепей районӗнчи Слакпуҫ ялӗнчи ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ларура тӗрлӗ регионта чӗлхене аталантарас енӗпе мӗн тунине каласа пачӗҫ. Паянхи технологисемпе усӑ курса чӑваш чӗлхин урокӗсене витӗмлӗрех тата интереслӗрех тума май пуррине кӑтартрӗҫ. Олег Николаев ларӑва пӗтӗмлетсе ҫак ӑнӑҫлӑ проектсене тата тӗслӗхсене чӑваш аталанӑвӗн патшалӑх программине кӗртмеллине каларӗ. Республика ларӑвӗ валли Алексей Зотиков.